Hazreti Ayşe radıyallahu anha, Resulullah aleyhisselamın şöyle buyurduğunu rivayet etmektedir. Allahu Teala müminleri cennete koymayı murat ettiği zaman bir melekle beraber onlara bir hediye ve bir de cennet elbisesi gönderir. Müminler cennete girmek istedikleri sırada bir melek, "Durun, zira yanımda alemlerin Rabbinden verilen bir hediye bulunmaktadır," der. Müminler o hediye nedir diye sorarlar. Melek şöyle anlatır: 10 tane yüzük. Onlardan birinde şöyle yazılıdır: "Selam size, tertemiz geldiniz. Artık ebedi kalmak üzere girin buraya," derler. İkincisinde şöyle yazılıdır: "Onlara selametle, güven içinde oraya girin," denir. Üçüncüsünde şöyle yazılıdır: "Sizlerden üzüntüleri ve kederleri kaldırıp attım." Dördüncüsünde şöyle yazılıdır: "Sizleri cennet elbiseleriyle donatacağım." Beşincisinde şöyle yazılıdır: "Bunun yanı sıra biz onları iri gözlü hurilerle evlendiririz." Altıncısında şöyle yazılıdır: "Bugün ben onlara sabrettiklerinin karşılığını verdim. Onlar hakikaten muratlarına erenlerdir." Yedincisinde şöyle yazılıdır: "Artık gençler oldunuz ve bundan böyle ebediyen yaşlanmayacaksınız." Sekizincisinde şöyle yazılıdır: "Artık azaptan emin oldunuz ve bundan böyle sizlere ebediyen korku yoktur." Dokuzuncu yüzükte şöyle yazılıdır: "Cennetteki dostlarınız peygamberler, sıddıklar, şehitler ve salihlerdir." Onuncusunda şöyle yazılıdır: "Artık sizler yüce arşın sahibi, Rahman olan Allah'ın komşusu, ona en yakın olanlar oldunuz." Melek bunları söyledikten sonra müminler cennete girerler. Girerken cennette şöyle derler: "Bizden tasayı gideren Allah'a hamdolsun. Doğrusu Rabbimiz çok bağışlayan, çok nimet verendir." İbn Abbas radıyallahu anh'ın rivayet ettiğine göre Peygamber aleyhisselam şöyle buyurmuştur: "Her kim ümmetimin fesada düştüğü zamanda sünnetime sımsıkı sarılırsa onun için 100 şehit sevabı vardır." Resulullah aleyhisselam mescide bir başka gelişinde bazı kimselerin yine konuşup gülüştüklerini gördü. Sonra şöyle dedi: "İslam garip olarak başladı, garip olarak geri dönecektir. Kıyamet günü gariplere müjdeler olsun." Onlardan biri sordu: "Kıyamet günü garip olanlar kimlerdir?" Resulullah aleyhisselam buyurdular ki: "İnsanlar fitne, fesat içinde olduğu zamanlarda kendisini bu fitnelerden koruyanlardır." Müfessirlerden Mukatil'in dediğine göre cennete girecek olan hayvanlar 10 tanedir. Hazreti İbrahim'in danası, Hazreti İsmail'in yerine kesilen koç, Hazreti Salih'in mucizesi olan deve, Hazreti Yunus'u yutan balık, Hazreti Musa'nın ineği, Hazreti Üzeyr'in merkebi, Hazreti Süleyman'ın karıncası, Belkıs'ın Hüdhüd adlı kuşu, Ashab-ı Kehf'in köpeği Kıtmir, Hazreti Muhammed aleyhisselamın devesi Kusva. Rivayete göre daha sonra bu hayvanların hepsi koç suretine çevrilir. Sonrasında Allahu Teala kulları arasında hüküm vermeye başlar. O gün Allahu Teala'nın koruduğu kimseler hariç bütün melekler, peygamber ve şehitler gördükleri şiddetli azap ve çetin hesap karşısında kurtulamayacaklarını zannederler. Hasan-ı Basri anlatıyor: "Günün birinde Behram-ı Acemi'yi kabirleri eşerlerken gördüm. Eştiği kabirdeki insanların kafataslarını eline alıyor, sonra değneğiyle kafatasının kulağına sokuyordu. Eğer sopa bir kulağından girip öbür kulağından çıkıyorsa o kafatasını atıyordu. Şayet sopası kafatasından içeri hiç girmezse onu da atıyordu. Bir taraftan girip içeride kalan kafatasını ise öpüyor ve onu tekrar aynı yerine bırakıp üzerini toprakla örtüyordu. Yanına gidip neden böyle yaptığını sordum. Şöyle cevap verdi: "Sopamı soktuğum zaman
bir ucundan girip diğer ucundan çıkan kafatası, nasihati ve hak sözü dinleyen birisine aittir. Ne var ki bir kulağından girmiş ve öbür kulağından çıkmıştır. İşittiklerini beyninde tutmamış, amel etmemiştir. Onda hayır yoktur. O sebeple onu attım. Kulağına sopanın hiç girmediği kafatası, nasihat ve hak sözleri hiçbir zaman dinlememiş, nefsinin muradıyla ve şevhevi arzularıyla meşgul olmuş birine aittir. Onda da hayır olmadığı için onu da fırlatıp attım. Sopanın bir tarafından girip öbür tarafından çıkmadığı kafatası ise nasihatleri ve hak sözleri dinleyip beyninde yer ettiren, onlarla amel eden kimselere aitti. Onlar Allah indinde makbul kimselerdir. Ben de onları kabul ettim ve eski yerine bırakıp üzerini toprakla örttüm. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet edilmiştir. Resulullah aleyhisselam buyurdu ki, Allah-u Teala şöyle der: salih kullarım için cennette hiçbir gözün görmediği, hiçbir kulağın duymadığı ve hiçbir akla gelmeyen nimetler hazırladım. Bu hadis-i şerif göstermektedir ki Allah-u Teala şu anda cenneti yaratmış ve hazır durumdadır. Feyzul Kadir sahibi Münavi de böyle der: Allah-u Teala cennette müminler için beşeriyetten hiçbir kimsenin kesinlikle görmediği lezzetler, nimetler ve hayırlar hazırlamıştır. Şunu bil ki kulun 3 türlü ameli vardır. Bunlar da onun iyi amellerinin sınıfıdır. Kalp ameli, kalbin ameli tasdiktir. Tasdik ise görülmez, duyulmaz, sadece bilinir. Dil ameli, dilin ameli ise sadece işitilir. Azaların ameli diğer azalarında görülür. Buna göre bir kul Allah-u Teala'nın huzuruna bunlarla salih ameller işlemiş olarak geldiği takdirde ona hiçbir gözün görmediği, hiçbir kulağın duymadığı ve kalben yaptığı ameller içinde hiçbir kalbin aklına gelmeyecek güzellikler ihsan eder. O halde kula gerekli olan Rabbine olan ibadet ve taate devam etmesidir. Allah-u Teala hiçbir iyiliğin karşılığını eksik bırakmaz. Aksine kuluna cenneti ve yüksek dereceleri verir. Zahid Hatemi demiştir ki, şüpheli şeylerden sakınmadığı ve ehli takva olmadığı halde Allah-u Teala'yı sevdiğini iddia eden kimse yalancıdır. Malını Allah yolunda harcamadan, fakire sadaka vermeden cennete girebileceğini iddia eden kimse yalancıdır. Sünnet-i seniyesiyle amel etmediği halde Hazreti Peygamber'i sevdiğini iddia eden kimse yalancıdır. Yoksullarla, fakirlerle oturup kalkmadığı, onlarla hemhal olmadığı halde yüksek derecelere vasıl olacağını iddia eden kimse de yalancıdır. Sadun-i Mecnun elinin içine Allah lafzı celalini yazıyordu. Seri Es-Sekati bunu görünce, "Ey Sadun, ne yapıyorsun?" diye sordu. Sadun şöyle cevap verdi: "Ben Allah-u Teala'yı çok seviyorum. Önce Rabbimin ismini kalbime yazdım ki orada ondan başka kimse bulunmasın. Sonra onun ismini dilime yazdım ki dilim ondan başkasını anmasın. Şimdi ise avucuma yazıyorum ki devamlı oraya bakayım ve bakışlarımı onunla meşgul edeyim." Hazreti Sevban radıyallahu anh, Hazreti Peygamber aleyhisselamı çok sever, onsuz dayanamazdı. Bir gün Hazreti Peygamber'in yanına yüzü değişmiş, vücudu alabildiğine zayıflamış bir şekilde geldi. Keder yüzünden okunuyordu. Resulullah aleyhisselam, "Ey Sevban, rengini değiştiren sebep nedir?" diye sorunca şöyle dedi: "Ey Allah'ın Resulü, herhangi bir zararım, ağrım, sıkıntım yok. Şu kadar var ki ben seni göremediğim zaman seni özlüyorum ve seninle karşılaşıncaya kadar oldukça yalnızlık hissine kapılıyorum. Bundan sonra da ahiret hatırıma geldi. Orada seni göremeyeceğimden korkuyorum. Ben biliyorum ki sen peygamberlerle beraber yükseklerde olacaksın.
Ben ise cennete girecek olsam dahi mutlaka senin mevkinden daha aşağılarda bir yerde bulunacağım. Ve eğer cennete hiç giremezsem seni ebediyen görmeyeceğim. Orada benim halim nice olacak. Bunun üzerine Yüce Allah, kim Allah'a ve Resul'e itaat ederse, işte onlar Allah'ın kendilerine lütuflarda bulunduğu peygamberler, sıddıklar, şehitler ve salih kişilerle beraberdir. Bunlar ne güzel arkadaştır. Bu lütuf Allah'tandır. Bilen olarak Allah yeter ayetini indirdi. Bunu Vahidi El-Kelbi'den nakletmektedir.